Онно нууччалыы русскоязычнай оҕолор. Онно английскайдарын Тохтоо бэйэс үлэбит даһыннары элбэх. Английскайдарын таһымнарын бэрэбиэркэлээн көрдүм. Уонна грамматикаҕа даҕаны, фонетикаҕа даҕаны сахалыы саҥарар оҕолор үс тыллары буоллаҕа дии. Сахалыы саҥарар оҕолор Ол иһин кинилэр мэйиилэрэ, отон кинилэр өйдөөхтөр диэн буолбатах. Они более гибкие, мэйиитэ атын билим буолар. Ол иһин биһиги буоллахпытына билингвизм туһунан ааҕаары, уонна туох чилэрсэ музыкаҕа сыһыаннаах буолар оҕо, творческай буолар, уонна саамай сүрүнэ диэн понимает различия культур диэн буолар. Холобура, биир тылы уонна биир культураны билэр эрэ киһи холобура нууччалыы эрэ иитиллибит нуучча буолбут сөп холобура онно кини атын культураны кыайан ылыммат тоҕо эрэ кыайан өйдөөбөт они диир мы мы вот русские они такие диир онтон икки тылы билэр киһи кини хаһан да нууччалыы кини билэр культура киһи араас буолар араас культура буолар ханнык баар культураны убаастыыр буолар маннык более широкое мышление диир Бу ааспыт Казахстаҥҥа бара сылдьан ону наһаа өйдөөн көрбүтүм. Хас да тылы билэр киһи кини быдан гибкай буолар эбит мэйиитэ. Глобально буолар.